Así es como se ve tu lavadora por dentro. Tiene mucho lodo. La ropa salía con mal olor. No lavaba bien. La ropa blanca salía sucia. Necesita un mantenimiento urgente. Empezamos lavando todas las piezas. Comenzamos a ver un cambio. Este es el resultado después de lavar bien el tambor. Valió el esfuerzo. Prácticamente quedó como nueva.